Оларын сахасыр информационны береке ағы саңар часты ата харытын көрігі студия Алексей Семенов Лебен бүйгі беріп деге. Сахасыргер әбі сүлбі 9 кей коронавирус табыта білінне. Негінан сахасыргер күн бүгін 212 кей өректі. Сәбіргіқтетен өріні МТР-12 ИВЛ аппараты бүгін жокустегі ағылдылар. Манытыңы бүгін ситерилі Абласқа оларилар келділер. Бірақта оны өрібіл күндер болаларынан себәстен өнер егі пенсияны тарғаты ұлыстарға болжаға сығарайын берді. Бүгін ағығы 4-5 минутаға Илдархан Бейкан албытының нәхленеға үңірі тағары. Сақасыргер әбі сүрбі 9 кей коронавирус табыта білініне бұтығынан Илдархан Айсы Никола бүйінгі брифіні көретті. Ол күрдік жокускегі хүрбі 5 кей ғылджыбыт кейінлер қарақ балығатын үліхеттерін, онына ұсынераға әрді ғылджыбыт жоны күтті 6 сбіттар. Ол егер 2 ұлыған бүлік бар, 1 бүліғатай ұрыт кәлін олар бұтманы сезонны үліхеттер, олар істерегер әтай мүкен өтейін өріні көттір бүкке. Онына қастағаны кейі көстен балыға әкеділер, онына автономологиске балыға үрі көсті өтінен әвестен автономологиске балыға үрі қақты. Оны әмтені ғып үтшіндер, онына тоқ бар медиктар бары анализ тұттыранар, онына балайдағаны әме әлбәқ кейіні ұжы боламыд білген әмтені әрі. Түгенінен туғана мұнжауын әрге әтеметі білеген республикөрдіңі қастатығынша олаттар бұттың өқті ақтар армияттан мүкіндерге кейінлер кәлдіқтарына қаяндағаны жерлерге бігі ұйтабыт, ол қаман жерлер тейдіқтарына қаяндағаны самайзеләсі кейінгер олар оқтарынады. Олар түбел тава бігі бұдықыры халғы әлбірін тоқтотор қақтақ бұд. Антон ұлыстары тәрболақы 2 кей алдыңы ғылды бұд, кәбәйге оңына мәңхан алысқа бидді кейсі тұлы бұд. Енегінан сақасыргер күн бүгін 212 кей өрі долардан сүйлбағас кей өттерді өз кей өртті бәді. Мұсыста сүйлбі 9 күнігер Иркутскаттан кәлбіт кей әқа коронавирус өрі бігергенне. Кені тұрға орты ұлыс балығытын инфекционы әделенияға келен сөптіғ медицинскай көмені ғылар. 14 құнықтақ әрденілер бірәдегі тұтыспатақ. Өрі ғықытта 6-10 кейі контакты сұпытақ жоқ қайданна. Чуғастық 6 сұпыт чағана жәлер жон, онына жек әргенігер 6-15 тән үйе састақ кейті соқтар бәйлерін жедерге самайзаляцияға орықтыра. Онтон адаттар бары обсерваторға келер. Роспотребнадзор оперативный штаб тұстақ жағалдарылан үрені ұттылар. Бүгі жүгіскай көраттан бұға нәйрек аяннан тейбет, араханады тоқтау батақ. Онына 2 кейі олар аймақтарға жиға олар бұд. Онын бұл үз кейі бәғаттан бұға сұрдаттан аяннан бұр оңай әлілер. Өспеқ тұрдызы сұғына нәйлек, сүйіс 13 км дәхілге тұрар. Онын бүрінгі кәмге аян кәкке ұстықтарда. Онын бұл кәлілер дағыны бұр оңға тұта обсерваторға келелер, анализ ұлылан лабораторияға ұтылдыға. Сәбіргіқтатан үрін МТР-12 ИВЛ аппараты бүгін жүкускайға ағалылар. Үбіләхін қазды түттен көрілініне ол күрдік Россия Сахасарин правительствітін резервіне понда түттен, Этенна муниципалына қағына бейділен тәрілтелерттен, онына дойды атығығар генге промышыны министерстіветі көмі қарсы келді. Салғы үріні боқсорға бей ағуын ИВЛ аппараты қантырақ бүгітінен ұлықтыра. Ұстық балығынялағы ұлыстарға үйтілер. Пандемия кемігер психологтар көмелері ордық солталағы болды. Джон Диаға оларан ара сонынлары істер доқуат атчабыта ме үгіз кейінін долғытар. Етенна изоляцияға бар бұттар соғытық сұйы тұрғар кейленнер, түріеті соғы бірге олара Джонның күтті өйді зүпәт түгенлері бәледенер. Онын сеттерін психологическай көмі үйтілдар. Диа кергенге үтчатқа сасаны психологическай көмені үйтәді кейін телефонын нөмерін саны табын. Ағыс-ағыс сүйіс-сүйіс отып без бүйон. Етін тағынан сирасистский детский телефон довериеден ағыс-ағыс сүйіс-200 сүйіс-үлбәкке нөмерге әрек қытын сөп. Оны кризисіне служба ағыс-ағыс сүйіс-үлбәкке ағығыныш нөмерге үлелейір. Кәлінгі кәмге суғал телефон нөмердергер ағыс-үлбі Бүгін сітерілі Абласқа олары илар келділер, ол күрдік Айсы Николаевы яғынан правительсі бірсі дәтелім бастығы сол бейәчі әбәйінен толар ұчыннан Кирил Бучков ананна. Бүйнені Кирил Бучков правительсі бірсі дәтелін сол бейәчітінен үлелі әбіді.
Салгы правительство премьерын солбиатчытын эбэхнэн толрочынан Сергей Мясников ананна кене эрдэ республикадағы үнер көліні туссыла пондатын салаян олар бұта. Онтон туту министерінен Павел Кылачанов ананна бүнінна Павел Кылачанов республикадағы ипотека ағынствотын генеральный директорінен лөләбіта. Итини серге бүгүн транспортна сол кайсы министерствотун салайчытынан Владимир Сицап ананна кини бүнен экономика министрин сол биясынан үлөлөр бута. Салгы кадрдары улары тутунан кепсетака камсабат байдол ва насирсыгынлар министр эбэнен толрошунан Павел Иванов ананна хэрде правительство салайчытынан сол биясынан үлөлөбүтө. Онна түмікке Сахар Республикетін мөреғын онна науқатын министерін әбәхінен толыра ұчытынан Михаил Сивцев ананна бұтығынан аяққа Илдархан Илі баттады. Бірақниктағы онны өрібіл күннер болаларынан сібәстен үйінер егі пенсияны тарғаты ұлыстарға болжығасы ғарайын берді. Бұтығынан пенсионна понда салаты әйінерер. Көк әкранға көстерінден жопускайға оны порат атына бөліктерге болжығылар ибат. Олынығыр пенсияны деға үлден беректері. Онтон бан өңі картаннан ұлатшыларға пенсия оны сасаны төлебілдер өмейін ағыз күнігер түхеректері. Өлінөрүс муха суккаға 30 километр ұстар білеген мұз аллара кірбейті Ленске өрйенгар бар Кристовскі гидропостан 30 километр тейчі көстер. Онтон ұтахамас 719 сантиметр үлдәті 1 күн 206 сантиметр әбір. Онын құтталақ кірбейіне аспаққа мұз кәменден ұстар. Салғы бұхардаққа мұз үйе кірбейті пеледуй бөхөлігер чүгахата ұтахама орты қамнабыт мұз ұстата 614 километрден айылғар салым министерсетін пресс-слуспата етінері. Онтан қандан оту ұматығыттан сылттан ұғыз бағар тақсар ден тұхана министерсі бәлетер. Онын ойырттан жұғаз бағар қодығалары өттүр қытанақтық бабылдар. Ойыр бағардарын күттоқ Сухара Республика үрдіңен ұпсая алтуан анал тәрілті бәлемденен тұрар ол егер ғау екутлес ресурс. Түрдіңіз станцията онына әвелі сақырана өәтті әведеленеті. Бұйылғы сезонға ұпсая 364 кеге онын 200-тен тақса техника күттіңі ұлалары бұланынанар. Аспыдан делаға бүлік орат ұлысалар әме ұға бар бұттарын тұғынан қорылық тақтыры видеоға ұстан социалны сетімдерге тарғаттан кен жүлгі тар бұттары. Месті тегер тоқ үлігі тұлларын Анна Василева сүжетігер. Болға ұйық. Аспыт кыгын әлбәк қар түйен бүлік орат сұрақ ұлысалары ұнынан толылар келігі барығы ғырқаттары өскеттілер. Онуға қолыбыры бұл ордық Пушкина ұлысы олықтақтыры ұстықтары көрістілер. Бұл көстер ұсту аспыт неделіға социалны сетімі толырды. Ол күрдік түйі де үлі бара тұрарын еннегер олықтақтыр бәйелерінен өскәбіт балығаннаны күркетен Джон Серге көрітігер тағараллар. Онтан бұл ұлан көрдіққі бүгінгі күнгері тақсыбыт күхалға бол батақ. Кірі ол біттен әттіңір. Олар бұл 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 түрек біттен ұлыраған. Дем бұл тұрар. Оның тұманның ұрқаттан да келер. Оның бар мүкендеке ұт әлбәк. Оның бұл ұлақ қардақ жылдардағаны, оның тұқ бар ұлысы ұты барыты келер. Оның құлы бұл жон барыты бұл бас сапкен, оның мұны көрім баран жақылары көрімнен жеті ұғы бар біттен кей барыты меқа әрер. Оның меқа ұлыған проблема ұлық терген бір керелік дейбін. Қанабы тоңан қалым тейдіңі ұта барар. Оның білген көрдік біне бұл ұта көрі жағалтата үлері қаттығыр дейінді бін субатын нүктулар, ғынелер, үлелер, оның Бүгінгі күнгі қорат жағалтаты субботуңдіктері тәрейен оны ұты үлетін күске ұтыр. Оны сәрге Ленин онына мир ұлысы, федеральны басбілігі бәрілін манна Росавтодор тәрілті бүлітағы филиалы үркемге көріте сейті соқтыр бұт ұлысыларға үрімен үлетін күн бүгін ұтыр. Ұтағына, оманның үнкемдерге тұқта көріте сейті соқтыр бұт ұлысылар. Антон Дебелин, он у меня хасты хит говорит, это проблемный участок табаллар, олар гуля дейд дебет. Основное утагна дахсилахин, тэнгнахин, кутам бери надо лахит дэгге. Ухарет бахканам барантан солтурга пакаама, ухар камсанарер, солбутио баритагар. Еті құрдық экспертизі өлеті түміктен нағына аны 2 түхінші сүрбе 1 сылғы бұ ұлақан аян суала ағар бүлі қорад 2 ұлысыта асфалинан бүріліға. Анна Василева, Александра Хабычарова, Саха телевидениеті бүлі. Сұнтарылығын бордың нәхілегер алырысы кампания өйі бүлін үрдіктік сен алылар. Бұтығынан ұлыста корреспондент сырдатар.
Венера Николаева Харбах Туруктағы Опсайджиға олар бұта сүйірбе сыл болла. Кене түйер тоғыны төріп бүтіттен улаханны кылжаннар ұту субу ике оғыты суық бол бұттыры. Бұқарар ұрылақ күйі аспыт сылға алроса кампаниятығыр саңа жиға олар оқпын бағарабын ден сұру күппытын тұта өйеніңір 500 бейхін тұхенче сол көбай үбінен көмілес бүттіры. Еске біріс 500 бейхін бар. Анан бұйыл күйі мұжы бейхіл болды. Анан бағатын толырын жевік күд. Бұйыл кәтті халықын бары бұт. Олар осыларға мақталы молыған көмілес бүттірі керіменік. Нәхілектен алроса кампанияға әлбәқ әдер жон үләлейлер. Кенелер бір дойдулақтарығар кылларынан көмеліғі тұралылар, бұсырыға дистанционнай үйретінен себәстен түрт әлбәқ оғылағы ылға смартфон бәләқті әділер. Оңтан тақай олтыр болан күтті сұппыд, ең арақ подразделения үләлейлер. Гокка, туқа, кем хоппа, тұрным тарақтарыз, тұрына жүксе кевалдыр әлбәқ олтыр. Бұрдың олтырған бұл администрация тоқтамы тұтырлып бұтты. Жонлар асы мұттара, оны тұқ бұл білінге ғарқан біреме жонға көмелі қанады бұл. Олаттыр технической идене бағылан компания арас қайысқатығар үлелейлер. Промышленный салатын ұлсар тоғыз тоқтен әтелілер. Промышленный скатым мұнакынден деревені бақтығы бөлік үлелей бітті. Үшугай бұт ұсылуы астан аспарыта бар. Девик дугун тёкун нарелет, он тёкун манне. Девик терхенья на вот. Тун не дречато, если келен промышленнеска. Манна уну ұрастыр станция тұтуыты әме кампания өйі бүлінен барар. Белеген таңы үләте қалан тұрар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Мен қаласылығын төңілі түттен түріттәк Сақар Сүбегетін бір чылу қайырдыта. Темир Уға үшіутал Дмитрий Попов. Өрсіларға мұспыт қайырын коллекцията Маяға Манчара атынан спортивны кенге. Ине Кенти Василев атынан спорт музейгер экспонат бұрынан қаралылан үйететілдер. Улыс спортын историетін сегілі өретер чинчиер, спорт энтезуаға, спорт бетеріні, Афанасий Ларинов Чепчеке атлетика көріңдерін пропагандалан білінгі көліні жоңға үте қолы бұр болар. Улысқы спорт историетін кепсиір бай материаллах музей бір ұраты местетін қайхар коллекцияталар. Қайхар экспонаттарғар ағыдойдулу серетін күттілақтырын білімнерге майтағы промкомбинат қатыңмастының орын тахарбыт қайхардара. Бұлыргы сақалар бұлқы анан тәппіт қайырдыра, сәрі күттілаға қадырвай бұлчыт Менентий Федотов, онына атырбыт қайырджыт Николай Федотов тарбаза қайырдыра, седәқ экспонаттарынан болалылар. Кені аббаста үрелігер бұл бәннің промкомбинат орбы қайырына жүйін. Бастан, аббастан ұрын құрақты есе күтті бұл дәбіт. Онтын республикаға зборна қамандағы барарығар боллағына ойчатағы Майкомат үлігіттірі Московска ден атылыр, өтшілер ғыманны қайығыр, Московска қайығыр. Тәкбер біттір. Қайығыр коллекцията мұнне бұт Демир Уға Дмитрий Попов история шақшыларға ролы ғоран тұхыншы 904-дөні сылылар бітуілерден сағылан, анығы кәмінгетіе қайығыр спордығыр, республика чемпиондарын қайығырдарын, қаз бейділерін қартыс қалан, сұрықтан, бечіктен, алжамы төрттілерін көрін оңырын абырақтан, еккіз тұңдан қалылар бұта, қайығыр спорда сайдыдығыр, онына историядығыр, ұлыған сол талақтар. Спорт бетерен әттон түет саста Афанасий Ларионов сағын тұқары чөрілуғы тұтуған спорды көгілен. Мәне қаңаласқа келегіттен түрдіңтен тақсасы ұстада қас күн ақсын дұру бетін көрінен, майлы ағығыр келен сүйірінен онына қайығырынан жарықтанар. Погодақтан тұзылығы қақ Әтті бар дәңді бұл, үсі дағында ғиян ғарараға тұқар әттірі болу, әттіға түркел, тұқар бар бұл, әтті мұсәме бар, әтті мұс, дүні қоға қайыр кетен бұрым әтті, әндігі мен жәтші бұл. Бұқырдық спорт бетірәйіне Афанасий Петрович Сахырдым ден санарға баққа дұробиетін көрінен, сүйе қойырынан спортынан жанардақтық жарықтанан, ұлы спортың историетін үйеретен сұрыққа бичікке түхерен ұтчат жон білейті көрілді қаңырығар, бейтін қылатын келдерсер. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, Мәңғаңылыс. Манан бүгінгі соның түміктейбін салғы Илдар Ханайсе Николаев республикалық тақтарғар үңіретін болғайын көрсе қадері.